Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ar uggwá beci zoruri hóbor loi házir ói giyí. Te házir giyé de hélla hóbor tuli no fari de, ocánti lage beca beci gam asé. Te onora duar borkote aijja abar házir ói. Te hóbor, aijjar hóbor ibar mazé ben házir Pakistan de Afganistan or kessú hoó zaibo. Aijja ar uggwá video upload gora zaibo, zibar mazé añí muúntu tákim. Te ibar mazé detail loiyóre ziba meeting boicce, ei ibar mazé Gazar babote, ibar babote ar Afganistanor babote ar beca beci detail loiyóre, Iranor babote sob milaiyóre uggwá beca beci muúntu ar lamba, lamba mikká óileyo 8 minit foijjonto óibo, te onora video saiba. Tobe aijja onora foila cúrute ziba hóbor dekór, aijja ehón sódda asó binnar thaimor. Te iba report mutabek Israel ehón hoódde hondilla hoilé añára Gaza mazé hána goledde asé. Mane deil mutabek Gaza mazé hána bole 600 trak lodi daily golaibar hotá asé, te goler. Kintu Israel torfóttu UN ore hoiyé de hondilla, añára Gaza mazé 25% hána modot hom gorí di félai. Mane 25% óile ehón 600 trak goledde óile, te añára 300 trak gorí di félai, en gorí hoiyé. Te en hoileyo kintu report mutabek Gaza mazé 600 trak lodi ehón hána homor. 600 trak lodi hána homor de óile e zagar mazé de abar 600 trak goledde ín loi homor de zagar mazé zodi aró 50% homaiyóre zodi 300 trak gorí de óile Gazar maincór hálot hondilla óibo onora hoi faro. Te ben yíanolla buli ore Turkir torfóttu hoiyé de hondilla hoilé Israeli ceasefire ore bángi félaibolla buli kucíc gorí, mane bángi félaibolla buli sar, keéngorí hoilé hánare bollok gorí ore Gaza mazé hána ziín gole ínore bollok gorí ore ceasefire ziba asé agreement ibare bángi félaibolla buli kucíc gorí en hoiyóre, kucíc gorí en hoiyóre, nila kiyór torfóttu iba en, nila Turkir torfóttu hoiyé hás gorí ore, onorar hoidde Turkir hás gorí ziba meeting asé ar ibar mazé beca beci zoruri hotá ókkol ziín hoiyé, inor mazé beca beci detail añí cángorí, onora fura saf buzi fariba, Turkiye kiyólla hotá yían hoór, yían onora video iba saile buzi fariba, onora video iba saibolla kucíc goijjó. Te Turkir torfóttu mati aiccé. Te arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, te Donald Trump or torfóttu Hamasore dhomki diye, Hamasore hoiyé de, Hamasot disarm ówa foribó, hátiyar sára, mane hátiyar félai di féla foribó, en hoiyóre hoiyé. Ar hátiyar no féladde óile, hátiyar keéngorí féla foré, añárattu arekkán torikare tuwa foribó, mane zebábe Hamasottú hátiyar hámaka féla foribó, yían loi no féla de óile añára arekkán torika loiyum, ziyán mazé Hamasottú hátiyar féla foribó, en hoiyóre hoiyé. Donald Trump or torfóttu Hamasore warning diye ar dhomki diye. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor ar sintar Gazar babot. Onora seri puri onora mazé ziba spokesperson ziba Gazar mazé asé, mane Gazar babot hotá hoódde asé, ibar torfóttu hoódde hondilla hoilé Israele zani funi, sini funi baade, sini deki baade, bekkín zani funi baade Gazar mazé endilla 50 sówan foijjonto water supply gorí endilla zaga ziín asé, ínore báñgi félai, mane dóngco gorí félai. Howan 50 sówan. Endilla yían to ekkán jinis, yían to onora to buza foribó de, endilla óile 50 sówan foijjonto faní supply gorí dilla center zoruri Gazar mazé. Kiyólla Israel torfóttu faní center din hoi fari baade yó Israel torfóttu ínore ki goijjé de yíanolla buli, dóngco goijjé de yíanolla buli. Te manúic ókkol ziín ehón asé, ítarattú ín ki goríbolla buli, zindigi goríbolla buli faní center ínore hámaka laibo, en hoiyóre hoiyé de. Te arekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain, Gazar report mutabek Israelor torfóttun bole illa 45 sóaloti, illa 45 sóaloti Folostini manúic ókkol lacore di félai. Mane 45 sóaloti lac Folostini manúic ókkol ziín Israel átot mazé accíl de asé, endilla 40, mane 45 foijjonto lac illa mane Folostini manúic ókkolore gosái diye, en hoiyóre report mutabek hoiyé. Te Israel, Hamas torfóttun ziín Israelor hostage ókkol moijjé, ín ó diyat asé mane zun. Ar bout kessú tuwai no fadde yó asé, kiyólla hoilé Israel ziín dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé Gaza mazé, ínor zoriya sirif Folostini manúic ókkol mara giyé de no, ar Folostini manúic ókkol honó endilla ziín kuthá ókkol báñgi ínor tole goillé goi de, mori goi de en no, illa ziín hostage ókkol Hamas torfóttu dóijjilla asé, tará yó endilla ari no farónor zoriya, Hamas lari no farónor zoriya, tará endilla beca beci Israelor hámlar zoriya mara giyé. Ar endilla kuthá ókkol bánga, kuthá ókkol ziín báñgi ínor tole táki giyé de asé, te Hamas torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, te ar zun manúic ókkol lac asé, ín añára aicó, añára ki gorí no fari, bair gorí no fari, añára eddur, añárattú cókti nái, manúic ínore bair goríbolla buli, etolla buli, ínore bair goitté cómoi laibo, en hoiyóre Hamas torfóttu juab diye. Te Israel, Hamase kessú diye ba lac ódde diye hísafe, Israelor torfóttu ziín Folostini manúic ókkol lac ziyót mazé asé, endilla golai ziyót asé, ínore nelai der. Te report mutabek 45 zon, onora dekó de report mazé 45 zon aijjó Israelor torfóttu endilla ziín lac asé Folostini manúic ókkole gosái diye, Folostini manúic ókkol ínore zonaza foraiyóre mane ki gorí félai, dofon gorí félai. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor, Handicap International hoibó zibá NGO asé, Handicap. Ónora sinó táibo kemfor mazé asé. Te Handicap ótore to warning diyé de ehón Gaza mazé manúic ókkol wapes tarár górot ar family loi dola óibolla mane zadde asé, mane zar zagatte zin wapes zadde manúic ókkol asé, ítaralla bóli ehón Gaza hódiyan ekkán illa mane uggwá dhoóñr gat óiye, mane baros ókkolor baros óile sinó na bum, bum. Bumor uggwá gat boniyé Gazar elaka ehón en hoiré hoi kiyólla en hoilé yián kiyólla hoór. Israel zin neligiyé de asé báin, Israel torfóttu zin neligiyé ítara alok alok zaga mane illa CC camera ókkol, illa alok alok record goré de device ókkol, endilla fure de illa explode, endilla ki ókkol gura gura bum ókkol, endilla tara alok alok zaga mane eri giyé goi báin. Te ere nozoriya zun manúic ókkol zadde asé, te illa tara beca beci illa lok fadde illa sóbi ókkol, video ókkol dahá giyé. Endilla device ókkol record goré de Folostini manúic ókkolor awaz record goríbolla bóli, Hamasor awaz record goríbolla bóli, ar endilla Hamasor sóbi ókkol ar Hamasor activity ókkolor nozor rakíbar fán Israele zaileyó neli zaileyó zaga inot mazé endilla device ókkol ar endilla camera ókkol lagai eri zar goi de beca beci lok far. Te endilla ar baros ókkol beca beci lok far. Inor zoriya Handicap zibá NGO asé íbar torfóttu hoó de ehón Gaza hódiyan. Zin Gazar manúic ókkol asé, tara zin wapes zadde manúic ókkol asé, taralla bóli ehón Gaza yián ehón ekkán dhoóñr uggwá gat boniyé goi, barosor uggwá ekkán gat boniyé goi, tunnel boniyé, en hoiré Handicap or torfóttu warning diyé báin. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr ar zoruri hóbor. Te ónorare hoilam de ar agor report mazé illa hoilam de asé, Gazar mazé uggwá Al-Shabab hoiré uggwá group asé, zibá Amerikar de ar Israelor fán loi soledde asé. Solileyó kintu báin Hamas torfóttu tarare dóri dóri mari félar, guli mare direct publicor muúntu aní, ónora illa bout video dekkó tákibo. Toi añí video muúntu aní no dahái báin illa video. Toi ítarare kiyólla mare en hoilé ítara báin Hamasore ítara dóri félar. Hamasor uore hamla gorer, illa Folostini manúic ókkolor uore hamla gorer. Te Israel zagattú neli aizaleyó group íba duwar age zaga inor mazé hamla ókkol gorá fare, tolla bóli Hamas torfóttu ítarar hélaf ham ókkol gorer. Te yiánor zoriya fura duniyar mazé illa Hamasor bade bout illa hotá ókkol hoódde asé, kintu Donald Trumpor torfóttu hoiyé de yián thík asé, Hamasor torfóttu, mane Hamas tu mane zin gorer Hamase, Hamasor hélaf zin manúic ókkol asé, ítarar hélaf Hamase ziyán gorer yián thík asé, en hoiré hoiyé báin. Tobe Donald Trumpor torfóttu endilla hoileyó ónora só report, ónora ziyán asé Amerikar officially report. Te Donald illa officially Amerikar torfóttu hoódde te ehón Gaza mazé illa IDF ókkol neli aizagói bade zaga inor mazé mane awaz ókkol soler, guli ókkol zin ikká dikká awaz ókkol soler, in bondo gora foribo en hoiré Amerikar torfóttu hoór, te endilla bála hotá asole. Te asole soler de kiyólla ónorare hoóidde, soler de zibá ki asé Al-Shabab uggwá group asé wa Israel neli aizaleyó zaga inor mazé Al-Shabab zibá group asé, Folostini manúic ókkole banai diya. Ónora to hoibar hámaka hélaf group táki zagói. Te endilla group íbare ami illa házir Israel to thiañ diyóre Israel neli aizaleyó zaga inor mazé Hamasor manúic ókkolore maribálla bóliyóre. Te illa group íbare active gorí diyé. Te group íbar hélaf Hamas torfóttu operation solar. Te zin ere maramari ehón soler Hamas loire group íba loire. Te inor babote hoódde mane endilla inottú basibálla bóli kucíc goríbálla bóli Amerikar torfóttu hoiyé. Toi aró report yián ma hoiyé, toi Folostin mane Gazar manúic ókkol beca beci lamba time ói hosto fai aiccé ar duk faiyé, toi manúic ókkol ine cánti la buli kessú cánti gorouk ar inor zin tuáñra awaz ókkol guli loi mane alti falti goró in bondo goró in hoiré hoiyé de. Te ben Israel e ziyarot zin Folostin manúic ókkol eri de asé, ben zinda lac eri der fani zinda lac. Ónora ziba dekó sóbir maze iba suk dunúa hána gorí félaiye, suk dunúa mane hóraf gorí di félaiye. Yá baade bái ibar ekkán théng hóraf gorí di félaiye. Bana sirif ekkán théng loi sirif jisim loi mane zinda lac ibare eri di bái Israel or torfóttun. Ónora báfo ya ki hálot ókkol gorí Israel e ziyarot maze Folostin manúic ókkolore. Toi ben ónora ya Afganistan to Pakistan or kessú hotá hoi házir eri. Pakistan to ónora hoi faro beca beci mozbut Afgan Talibanottún, mane kiyólla hoile Taliban óilde bái edinna sorkar boinne de, te Pakistan óilde bái hoto lamba somoi foijjonto nuclear asé, beca beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol asé. Ei hísabe beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé Afganistanor, zine zine Afganistanor beca beci luksan óiye. Luksan óileyo bái ehón tarár ónora report ziyán dekí, yar mazé Afganistan ar Pakistan tará duní dece 48 gónta mane 2 dinolla bóliyore ceasefire goijjé en hoiyóre Islamabadottú elan goijjé, mane Pakistanottú elan goijjé. Islamabad óile Pakistanor rajdhani. Entú elan goijjé mane tará duní dec 24 gónta, sorry, 48 gónta, 2 dinolla bóli ceasefire goijjé, 2 dinor bútore honó jong mane hámla no goríbo. 2 dinor bútore tará ceasefire zibá 2 din goijjé, er bútore tará hotábattá hoibo. Yá baade ki gorá za? Hotábattá thík no dile abar hámla goríbo, thík ói zar goi dile mane lamba time mane ekkubare jong bon gorí félaibo tará duní decor mazé en hoiyóre hoiyé. Toi ze military ókkol moijjé ar hálot hoilla soler inor babote next ziba video añí muúntu banai upload goijjum, onora zorur bade gorí ibare saibálla kucíc goríba fottí bái. Te aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beci lamba foijjonto no banai, gama beci ocanti lage, onora to hoi. Te giyé de háilla de uggwá video banai no faribo, hóbor daily hóbor tuli seppa uggwá banai no farile sinta lagibo. Kiyólla hoilé bout bái ende zeto entezar gorí táko de asó, tará dilor bútottu cúkuriya. Onoralla buli óre añí gat tura gorí ocanti homile mottor video banaibálla buli fura furi kucíc gorí. Te incállah lattat gorí zaiyum. Onora bos entezar goríba incállah, fottí báiyolla buli añár torfóttu dua, onora añálla dua goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hóbor eddúr, onora to añár abas loi buzí farór.